36 ballades joyeuses. 1861, 1873. 36 ballades joyeuses pour passer le temps composées à la manière de François Villon, excellent poète qui a vécu sous le règne du roi Louis le XI, par Théodore de Banville, à la mémoire du poète Albert Glatigny. Ce livre est dédié. Dis-un au lecteur: ami lecteur, donne-moi l'accolade, car j'ai pour toi besogné, Dieu merci. Comme Villon qui polit sa ballade, au temps jadis, pour charmer ton souci, j'ai façonné la mienne, et la voici. Je ne dis pas que les deux font la paire, et contenter tout son monde et son père est malaisé, chacun garde son rang. Mais voir, avec ces rimes, je l'espère, tu peux aussi te faire du bon sang. Ballade de ses regrets pour l'an 1830. Je veux chanter ma ballade à mon tour, aux poésies, ô ma mère mourante, comme tes fils t'aimaient de grand amour dans ce Paris en l'an 1830. Pour eux les Docs, l'Autrichien, la rente, les mots de bourse étaient du pur hébreu. Enfant divin, plus beau que Richelieu, Musset chantait, Hugo tenait la lyre, jeune, superbe, écouté comme un dieu. Mais à présent, c'est bien fini de rire. C'est chez Nodier que se tenait la cour. Les deux Deschamps la voix enivrante, et de Vigny charmait ce clair séjour. Dorval en pleurs, tragique et déchirante, galvanisait la foule indifférente. Le diamant foisonnait au ciel bleu, passe à la gloire avec son char de feu. On y courait comme un geste au martyr. Dut-on se voir écrasé sous les cieux? Mais à présent, c'est bien fini de rire. Des joailliers connus d'Anvisapour et des seigneurs arrivés de Tarente, pour Cydalise ou pour la Pompadour, se provoquaient de façon conquérante. La brise en fleurs nous venait de Sorrente. À ce jour-d'huile, les rimeurs, ventre bleu, savent le prix d'un lys et d'un cheveu. Ils comptent bien, plus de sacrés délires. Tout est conquis par des fesses Mathieu. Mais à présent, c'est bien fini de rire. En ce temps-là, moi-même, pour un peu, faire eu d'amour pour celle dont l'aveu fait ici-bas les Dante et les Shakespeare. J'aurais baisé son brodequin par jeu. Mais à présent, c'est bien fini de rire. Ballade des belles chalonnaises. Pour boire, j'aime un compagnon, j'aime une franche gaillardise, j'aime un broc de vin bourguignon, j'aime de l'or dans ma valise, j'aime un verre fait à Venise, j'aime parfois les violons, et surtout, pour faire à ma guise, j'aime les filles de Chalon. Ce n'est pas au bord du Lignon qu'elles vont laver leur chemise. Elles ont un épais chignon
que tour à tour frise et défrise l'aile du vent et de la brise, de la nuque jusqu'au talon, tout le reste est neige et cerise. J'aime les filles de Châlons. Même en revenant d'Avignon, on admire leur vaillantise. Le sein riche et le pied mignon, l'œil allumé de convoitise, c'est dans le vin qu'on les baptise. Vive les cheveux de ruellon, pour avoir bonne marchandise, j'aime les filles de Châlons. Prince, un chevreau court aussi tise, matin et soir, dans vos salons, vous raillez ma fainéantise, j'aime les filles de Châlons. Ballade de la bonne doctrine. Le gloriole est une viande creuse, rire à des yeux emplis de diamants, baiser le front d'une vierge amoureuse, être ébloui par les bleus firmaments, fuir la douleur entre des bras charmants, boire un vin vieux, bien vierge de teinture, aimer une humble et forte créature, dormir son saoul sur un bon matelas, sur les murs nus, cloués de la peinture, c'est le moyen d'avoir joie et soula. Pleurer d'amour dans la nuit ténébreuse, voir un beau sein tout chargé d'ornements, cueillir la rose avec la tubéreuse, causer de rien comme font les amants, tailler la pourpre en nobles vêtements, être ravi par l'humaine structure, sucer le lait de la mère nature. Quand l'or s'en va, ne pas crier, hélas, prendre en tout temps Rabelais pour lecture, c'est le moyen d'avoir joie et soula. Mordre en vainqueur la pomme savoureuse, ouïr au loin le son des instruments, rêver au jour où rayonnait chevreuse, errer superbe au pays des romans, chérir le calme et ses enchantements, louer la grâce à la riche ceinture, tenir son cœur tout prêt à l'aventure, au mois d'avril fumer près des lilas, polir des vers pour la race future, c'est le moyen d'avoir joie et soula. Prince, je fuis le monde et sa torture, je resterai, Dieu veille à ma pâture, y pris des vers, des lys, des falbalas, tranchons le mot de la littérature, c'est le moyen d'avoir joie et soula. Ballade en l'honneur de Samy. Je ne vois que marionnettes comme celle de Fagotin. L'un est amoureux des planètes, cet autre court de le matin pour un bracelet florentin ou pour un livre d'alchimie. Moi qui me fie à mon destin, je ne veux du tout que mamie. On peut s'aller pendre aux sonnettes pour obtenir un picotin. On peut débiter des sornettes avec l'aplomb d'un libertin. On peut s'enivrer au festin. On arrive à l'académie avec un livre clandestin. Je ne veux du tout que mamie. Elles se pâment pour des nonnettes qui font leur babil enfantin à la façon des sorinettes. Pourvu qu'elles aient leur mutin, des hommes de romorantin couvrent la plus sèche momie de diamants et de satin. Je ne veux du tout que mamie. Que Rothschild garde son butin, le Verrier son astronomie, et Monsieur Nizar son latin. Je ne veux du tout que mamie.
Ballade pour une amoureuse. Muse au beau front, muse sereine, plus de satire, j'y consens. N'offensons pas avec ma haine le calme éther d'où tu descends. Je chante en ces vers caressants une lèvre de pourpre éclose sous l'éclair des cieux rougissants. Ici tout est couleur de rose. Ma guerrière a le front d'Hélène, son long regard au feu puissant resplendit comme une phalène. Tout est digne de mes accents, là, sur ces contours frémissants, où le rayon charmé se pose, la neige et les lys fleurissant. Ici tout est couleur de rose. Quelle tendre voix de sirène, au soir, aux astres pâlissants, dira la blancheur de ma reine, éteignez-vous, cieux languissants. Oh, cher délice, je sens se poser sur mon front morose les longs baisers rafraîchissants. Ici tout est couleur de rose. Que de trésors éblouissants et dignes d'une apothéose. Fleurs splendides, boutons naissants. Ici tout est couleur de rose. Ballade de sa fidélité à la poésie. Chacun s'écrie avec un air de gloire. À moi le sac, à moi les millions. Je veux jouir, je veux manger et boire. Donnez-moi vite et sans rébellion ma part d'argent, on me nomme lion. Les dieux sont morts, et morte l'allégresse. L'art des fleuris, la muse en sa détresse, fuit les seins nus sous un vent meurtrier. Et cependant tu demandes, maîtresse, pourquoi je vis? Pour l'amour du laurier. Ô Pierride, ô fille de mémoire, trouvons des vers dignes de Polion. Non, mon ami, vends ta prose à la foire. Il s'agit bien de Chantillion. Cours de ce pache et le tabellion. Les coteaux verts n'ont plus d'enchanteresse. On ne va plus suivre la chasseresse sur l'herbe fraîche où court son lévrier. Si, nous irons où l'ire vengeresse. Pourquoi je vis? Pour l'amour du laurier. Et Galatée à la gorge d'ivoire, chaque matin dit à Pygmalion: ouais, j'aimerais ta barbe rude et noire, mais que je morde même un galion. Il est venu, l'âge du talion. As-tu de l'or? Voilà de la tendresse. Et tout se vend, la divine caresse. Et la vertu, rien ne sert de prier. Le lait qu'on suce est un lait de tigresse. Pourquoi je vis? Pour l'amour du laurier. Siècle de fer, crève de sécheresse, frappe et meurtrit l'ange la blonde tresse. Moi, je me sens le cœur d'un ouvrier, pareil à ceux qui florissaient en Grèce. Pourquoi je vis? Pour l'amour du laurier. Ballade à la gloire d'Ulysse. Muse au front d'or, farouche aganipide, je chanterai le lys, au Dieu pareil, le lys charmant, le lys au cœur splendide. Dès qu'il fleurit, la nature en éveille, comme à son roi lui demande conseil. Couche de nacre où s'éveille l'aurore, noble palais que bat la mer sonore. Blanc coudrier qui sait plaire à Phyllis, pommier en fleurs qui de rayons se dore, rien n'est pareil à la gloire d'un lys. La nuit,
au bord de la source limpide, le lys s'endort d'un superbe sommeil, près du flot bleu qui doucement se ride. Tel, en songeant, dort sous un dais vermeil un roi d'Asie sous son riche appareil. Neige étendue aux rives du Bosphore, clair vêtement qu'un sein aigu colore, temple de Tyr ou d'Héliopolis, lotus divin dont le flot se décore, rien n'est pareil à la gloire d'un lys. Tel, ô guerrière, aux blanches teintes d'aride, le sable est fier de baiser ton orteil. Le lys joyeux, riant, de pleurs humides, se dresse, orgueil du monde, à son réveil, et resplendit dans l'éclair du soleil. Perle gisant dans l'or du sable mort, urne tient la svelte coëphore, marbre vivant ciselé par silice, nymphe au beau sein, compagne du centaure. Rien n'est pareil à la gloire d'un lys. Lys exalté, grande fleur, je t'adore, signe rêvant, contour pur de l'amphore, nuit d'argent, voile éthéré des Ulysse, col de Vénus, pieds nus de Terpsichore, rien n'est pareil à la gloire d'un lys. Ballade sur la gentille façon de Rose. Rose est toute caprice, et moi, j'adore son œil qui pétille. Et je sens des bonheurs de roi, rien qu'à lui baiser la cheville. Elle s'habille, elle babille, m'appelle avec son regard bleu, et puis s'enfuit comme une anguille. Jamais ne vit de si beau jeu. Je marche, comme un Fontenoy, contre la folle qui frétille, et la voici presque en émoi. Puis elle s'envole et grappille, une praline à la vanille. On dirait que je parle hébreu, la bonne heure qu'elle gaspille. Jamais ne vit de si beau jeu. Je veux la quereller, ma foi, mais sa colère est si gentille. Allons, c'est moi qui fais la loi. Je la caresse et je la pille. Mais elle remet sa mantille, mes fleurs de sa lèvre en feu, et pleure pour ma peccadille. Jamais ne vit de si beau jeu. Je baise une larme qui brille, un bout de dentelle, un cheveu. Elle rit, la méchante fille. Jamais ne vit de si beau jeu. Ballade pour sa commère. Le beau baptême et la belle commère. Quels jolis yeux, disaient les assistants. On rôtissait les bœufs entiers d'Homère, et l'on ouvrait la porte à deux battants. Bonne Alison, même après tant de temps, quand je la vois, mon âme en est toute aise. Elle a des yeux d'enfer, couleur de braise, et le sein rose et des lys à foison. Elle est savante avec ses airs de nièce. Le bon Dieu garde ma commère Alison. En ce temps-là, mordant l'écorce amère, dans mon pays de forêt et d'étangs, j'étais encore un coureur de chimères. Elle, on eût dit un matin de printemps. Mais à la fin, voici qu'elle a 30 ans. Ses grands cheveux sont blonds, ne vous déplaise, et long et fin et lourd, par parenthèse, à n'y pas croire. Oh, la riche toison, à la tenir on sait ce qu'elle pèse. Le bon Dieu garde ma commère Alison. Oh, comme fuit cette enfance éphémère. Mon Alison, dont les cheveux flottants étaient si fous, regarde en bonne mère,
ces petits gars forts comme des titans, courir pieds nus dans les prés éclatants. Mais le travail, assise sur sa chaise. Ne croyez pas surtout qu'elle se taise, plus qu'un oiseau dans la belle saison, et sa chanson n'est pas la plus mauvaise. Le bon Dieu garde ma commère à Lison. Avec un rien, on la fâche, on l'apaise, les belles dents à croquer une fraise. J'en étais fou pendant la fenaison. Elle est mignonne, il rit quand on la baise. Le bon Dieu garde ma commère à Lison. Ballade pour célébrer les pucelles. Puisque Paris, fou de poudre de riz, veut qu'on se plâtre en manière de cygne, et qu'il a fait ses plaisirs favoris, de ces gotons qui se peignent un signe, je tourne bride et change ma consigne. Loue avec nous, amour méchant garçon, la gerbe d'or qui sera ta moisson. Et viens, lorsqu'on suit les saintes jouvencelles, qui vont tressant leur voix à l'unisson, il s'y est de boire en l'honneur des pucelles. Le parfumeur vend les jeux et les ris, et sous les yeux on se trace une ligne. On badigeonne un front comme un lambris, c'est trop de luxe, et je m'en sens indigne. Qu'on me ramène à la feuille de vigne. Oh, quelle gloire, ignorer sa leçon, balbutier l'immortelle chanson. Rien n'est cruel et divin comme celle que fait rougir un timide frisson. Il s'y est de boire en l'honneur des pucelles. Les vierges sont des cœurs et des esprits, et la candeur sereine les désigne. Leurs francs appâts sont comme un gué pourpris, jonchés de roses et de blancheur insigne. Les lys les nomment et la neige les signe. Leurs bras polis sont froids comme un glaçon, et le désir nige dans le buisson de leurs cheveux, où brillent des parcelles d'or ouvragées d'une riche façon. Il s'y est de boire en l'honneur des pucelles. Il faut se rendre et leur payer rançon, lorsque Vénus, guidant son enfançon, dans leurs yeux noirs jette des étincelles. Le vin bouillonne, allons, verse et chanson. Il s'y est de boire en l'honneur des pucelles. Ballade en faveur de la poésie dédaignée. Toi qui tins la lyre et le glaive, et qui marchais, rouge d'éclairs, dans l'action et dans le rêve, aux rudes forgerons des vers qui faisaient tressaillir les mers, âme de héros courroucés qui t'exhalait en hymne fier, où dors-tu, grande ombre d'Alcée? Viens parmi nous, combat sans trêve, il en faut de ces cris amers que tu répandais sur la grève. La muse, ivre des mots soufferts, s'en va cacher dans les déserts, sa lyre pour jamais blessée. Toi que ravirent ses concerts, où dors-tu, grande ombre d'Alcée? Ton laurier perd sa mâle sève, ô maître, par ses flancs ouverts. Reviens, comme un Dieu qui se lève, pour guérir ceux qui te sont chers, abriter sous tes rameaux verts le martyre de la pensée que déchirent ces noirs hivers. Où dors-tu, grande ombre d'Alcée? Que ton courroux brûle mes chairs, donne-moi ta haine amassée sur la terre et dans les enfers. Où dors-tu, grande ombre d'Alcée?
Ballade de Banville aux enfants perdus. Je le sais bien que Citer est en deuil, que son jardin, souffleté par l'orage, où mes amis n'est plus qu'un sombre écueil, agonisant sous le soleil sauvage. La solitude habite son rivage. Qu'importe, allons vers les pays fictifs. Cherchons la plage où nos désirs oisifs s'abreuveront dans le sacré mystère, fait pour un cœur d'esprit contemplatif. Embarquons-nous pour la belle Citer. La grande mer sera notre cercueil. Nous servirons de proie au noir naufrage. Le feu du ciel punira notre orgueil, et l'Aquilon nous garde son outrage. Qu'importe, allons vers le clair paysage. Malgré la mer jalouse et les récifs, venez, partons comme des fugitifs, loin de ce monde au souffle délétère. Nous dont les cœurs sont des ramiers plaintifs, embarquons-nous pour la belle Citer. Des serpents gris se traînent sur le seuil, où sourit et cyprès, la chère image, aux tresses d'or, la Vierge au doux accueil. Mais les amours sur le plus haut cordage nous chantent l'hymne adoré du voyage. Héros cachés dans ces corps maladifs, fuyons, partons sur nos légers esquifs, vers le divin bocage où la panthère pleure d'amour sous les rosiers lascifs. Embarquons-nous pour la belle Citer. Rassasions d'azur nos yeux pensifs, oiseaux chanteurs, dans la brise expansif, ne fuyons pas nos ailes sur la terre. Volons, charmés, vers les dieux primitifs. Embarquons-nous vers la belle Citer. Ballade pour la servante du cabaret. Amis, partez sans émoi. L'amour vous suit pour faire fête à votre belle hôtesse. Vous dites donc qu'on aura cette nuit souper au vin du Rhin, grande liesse et cotillon chez une poétesse. Que j'aimais mieux dans les quartiers lointains, au grand soleil ouvert tous les matins, ce cabaret flamboyant de Montrouge, où la servante a des yeux libertins. Vive Margot avec sa jupe rouge. On peut trouver là-bas, si l'on séduit, quelque farouche et svelte enchanteresse. Un doux baiser pris et donné sans bruit, même, au besoin, un soupçon de caresse. Mais, voyez-vous, Margot est ma déesse. J'ai tant chéri ses regards enfantins, et les boutons de rose si mutins qu'on voit fleurir dans son corset qui bouge. Sa lèvre est folle et ses cheveux châtains. Vive Margot avec sa jupe rouge. J'ai quelquefois grimpé dans son réduit, où le vieux mur a vu maintes prouesses. Elle est si rose et si fraîche au déduit, quand rien ne gêne en leur rude allégresse, son noble sang et sa verte jeunesse. Le lys tremblant, la neige et les satins ne brillent pas plus que les blancs tétins, et que les bras de cette belle gouge. Pour égayer l'ivresse et les festins, vive Margot avec sa jupe rouge. Prince, chacun nous suivons nos destins. Restez ce soir dans les salons hautains de Cydalise, et je retourne aux bouges, au gobelet, au rire argentin. Vive Margot avec sa jupe rouge. Ballade pour une aux cheveux dorés. Cypris comme toi, fleur d'amour, eut cet adorable enjouement, cette lèvre dont le contour m'attire comme un doux aimant, et tout ce resplendissement d'un incomparable trésor,
prunelles de clair diamant, sourcils d'ébène et frisons d'or. Tes cheveux, en chaque détour, ont comme le bruissement du flot bleu qui baigne la tour. En toi, pour des regards d'amant, tout est le miracle charmant que ton âme embellit encore. Rose neige, enchantement, sourcils d'ébène et frisons d'or. Et tout nous ravit tour à tour, rose faite d'embrasement. Cheveux plus vermeils que le jour, seins plus blancs que le pur froment. Yeux profonds qu'emplit fièrement de lumière un profond décor d'étoiles et de firmament. Sourcils d'ébène et frisons d'or. Ô chère joie, ô cher tourment, ma strophe au gracieux essor mêle en son éblouissement. Sourcils d'ébène et frisons d'or. Ballade pour trois sœurs qui sont ses amies. Ce sont trois sœurs, trois blondes, mais Lucie est un peu fauve, Élise est un peu rousse. Jeanne au beau front, par le doute obscurci, est la plus fière, et Lucie la plus douce. Dans le jardin, sur un tapis de mousse, nous devisons comme des écoliers. Ce sont parfois des contes par milliers. Puis je sertis de folles rimes, voir des madrigaux pour leurs petits souliers, et Marinette est là qui verse à boire. Lucie me fait songer, et Jeanne aussi, et qu'un rayon de lumière éclabousse le front vermeil de Lise. Me voici, charmé. L'amour, ayant vidé sa trousse, trouve à soi des traits que rien n'émousse dans ses grands yeux pensifs et singuliers. Lucie soupire et me dit « Vous parliez? Parlez encore. Trouvez-nous quelque histoire. » Le soleil rit sur les blancs escaliers, et Marinette est là qui verse à boire. Lise est ma joie et mon plus cher souci. Lucie m'attire et Jeanne me repousse. Mais je l'adore et j'ai le cœur transi dès qu'elle pleure et qu'elle se courrouce pour un baiser sur l'ongle de son pouce. Puis, en jouant avec ses lourds colliers, je dis à Lise « Enfant, si vous vouliez. » Elle répond « Ami, songe à la gloire. » Lucie me cueille un fruit des espaliers, et Marinette est là qui verse à boire. Prince, une fois il faut que vous alliez dans ce jardin pour voir humilier l'or, le saphir, les diamants, l'ivoire, tous les rubis de vos fins joailliers, et Marinette est là qui verse à boire. Balade sur les hôtes mystérieux de la forêt. Ils chantent encore, les saints railleurs des fées, bien protégés par l'épine et le houx, que le zéphyr caresse par bouffées. Diane aussi, l'épouvante des loups, au fond des bois cache son cœur jaloux. Son culte vit dans plus d'une chaumière, quand les taillis sont baignés de lumière, à l'heure calme où la lune paraît, échevelée à travers la clairière, Diane court dans la noire forêt. De nénuphars et de feuilles coiffées, la froide nyx et l'ondine aux yeux doux mène le bal, follement attifé. Et près du nain, dont les cheveux sont roux, les sylphes verts dansent et font les fous. On voit passer une figure altière, et l'on entend au bord de la rivière un long sanglot, un soupir de regret, et des pas sourds qui déchirent du lierre.
Diane court dans la noire forêt. Diane, au bois récoltant ses trophées, entend le cerf gémissant fuir ses coups et se pleurer en plainte étouffée. Un vent de glace a rougi ses genoux. Ses livriers, ivres de son courroux, sont accourus à sa voix familière. La grande nymphe à la fauve paupière, sur son arc d'or assujettit le trait, puis, secouant sa mouvante crinière, Diane court dans la noire forêt. Prince, il est temps, fuyons cette poussière du carrefour et la forêt de pierre. Sous le feuillage et sous l'antre secret, nous trouverons la ville hospitalière. Diane court dans la noire forêt. Ballade pour annoncer le printemps. Elle frémit, la brise pure, dans ce beau jardin de féerie où le ruisseau jaseur murmure. Le printemps à folie varie, ses merveilleuses broderies, l'eau chante sous les passerelles, tout tressaille dans la prairie, à la façon des tourterelles. Les arbres dans l'allée obscure où babille la causerie laissent leur jeune chevelure flotter avec coquetterie. C'est le temps où le ciel vous crie d'oublier chagrin et querelle et de vivre en galanterie à la façon des tourterelles. L'insecte court dans la verdure, le bois est plein de rêveries, la nymphe a quitté sa ceinture, le sylphe avec idolâtrie baise la pelouse fleurie. Les fleurs ont ouvert leur ombrelle, enfant, il faut qu'on se marie à la façon des tourterelles. La colombe murmure épris et chuchote sur les tourelles. Mariez-vous, belle Marie, à la façon des tourterelles. Ballade en quittant le havre de grâce. Enfin je pars, et voici le navire. Adieu, Paris joyeux. Adieu, tombeau. Vie sans savoir que misère soupire, maigre et saignant sur son vieil escabeau, et ses seins nus mal couverts d'un lambeau. Vis dans ta haine et dans ton avarice, moi, je m'envole au gré de mon caprice. La voile s'enfle, éprise de l'éther, et délivré, j'invoque ma nourrice. La mer au flot tumultueux, la mer. Adieu, prison, pleure à mon martyr. Adieu, gobsex, à l'âme de corbeau. La vague est là qui me berce et m'attire. L'archer divin, jeune, féroce et beau, a sur la mer secoué son flambeau. Dans sa splendeur, comme une impératrice, elle sourit, la grande séductrice. Et je respire, ivre du gouffre amer, pour que son souffle odorant me guérisse. La mer au flot tumultueux, la mer. J'entends passer comme un accord de lyre. Oh Lovelace, en habit bleu barbeau, féru d'amour pour une tirelire. Paris, adieu, garde tes Mirabeau, et Ferrari et Juliette Beau. Amuse-toi, que ton été fleurisse. J'ai sous mes pieds la sainte inspiratrice, ton l'âpre haleine a pénétré ma chair. La grande mer, la mer consolatrice, la mer au flot tumultueux, la mer. Toi, cœur blessé, ferme ta cicatrice. L'algue éplorée aux verts cheveux lambrisse, le roc, je vois briller au soleil clair.
la verte plaine où le flot se hérisse, la mer au flot tumultueux, la mer. Balade pour une guerrière de marbre. Toi qu'au beau temps, appelé Renaissance, un statuaire, habile ciseleur, en ce château fit par réminiscence des anciens Grecs, vierges à la lèvre en fleurs, vois le soleil qui baisse ta pâleur. Puisque son œil amoureux te festoie, que devant lui ta chevelure ondoie, montre ton corps superbe au fier dessein, et, sous le vent caressant qui tournoie, souris, guerrière, et fais voir ton beau sein. Ah, la splendeur de ton adolescence, et ton regard terrible et cajoleur, éveilleront par leur seule puissance le jeu folâtre et le merle siffleur, et tout le gai renouveau querelleur. Car, pour revivre, il suffit qu'on te voie, dans le feuillage adouci qui verdoie, et de qui l'ombre emplit le clair bassin, que ta blancheur sous les rayons chatoie. Souris, guerrière, et fais voir ton beau sein. Fais resplendir en leur magnificence, pour cet avril ruisselant de chaleur, tes charmes nus, dont la sainte innocence fait oublier le crime et la douleur. Malgré le doux printemps sorceleur, notre âge affreux sous la tristesse ploie, cet Euménide a fait de lui sa proie. Il est malade, il veut un médecin. Ah, pour guérir le mal qui le foudroie, souris, guerrière, et fais voir ton beau sein. Reine, prodigue à l'astre qui flamboie, ce sein aigu qui brilla devant Troie. Quoi qu'en ait dit notre siècle malsain, rien ici-bas ni divin que la joie. Souris, guerrière, et fais voir ton beau sein. Double balade pour les bonnes gens. Le temps où j'accorde ces rimes est meilleur pour le financier que pour les vertus magnanimes. Je regarde négocier au milieu d'un luxe princier tous les gens de sacs et de cordes, le traitant, le juif et l'huissier, Dieu face au bon miséricorde. Muse, quittons les blanches cimes où nous osions balbutier. Parlons crédit, report et prime. Le sort ne se veut soucier que du changeur et du boursier. Partout la haine et la discorde, les cœurs sont de neige et d'acier. Dieu face au bon miséricorde. C'en est fait des strophes sublimes, le réalisme et l'art grossier sont venus pour punir nos crimes. Le fils d'Homère est Bézacier. Le biographe carnassier n'a pas de répit qu'il ne morde. Tartuffe veut officier. Dieu face au bon miséricorde. Basile 4 pseudonymes. Je vois Judas paperassier vendre son Dieu pour des centimes. Voodoo Orphée, un épicier dont la police a le dossier, parle moral avec sa horde, il vient pour te supplicier. Dieu face au bon miséricorde. Mais quoi, tant que tu nous animes, génie, ô maître, ô justicier, reprenons les savantes limes. Puisque notre cher devancier nous verse le suc nourricier, que l'enthousiasme déborde. Reviens, amour, divin sorcier, Dieu face au bon miséricorde.
Art, pensée aux blanches victimes, signe qu'on veut asphyxier, ne tombez pas vers les abîmes. Pégase et les brillants coursiers, viens, que pour nous initier, Cypris renaisse, et qu'elle torde ses cheveux d'or sur le glacier. Dieu fasse au bon miséricorde. Balade pour les Parisiennes. On voit partout, chez les Teutons et chez le Mormon polygame, des iris et des jeunes-tons, fort dignes de l'épithalame. Et Viana, tout comme Bergame, des anges dont on est épris. Quant à ce qu'on nomme la femme, c'est un article de Paris. Elle est bouchère, et nous, moutons. C'est le plus divin amalgame de lys, de rose, de feston. Il ne faut pas qu'on la diffame. Elle ment comme un vrai programme. Pour sa folle dent de souris, malheur à tout ce qu'elle entame. C'est un article de Paris. Avec ses appétits gloutons, et sous son linge à fine trame, elle avale des feuilletons et se délecte au mélodrame. Celle pour qui tombe à Pergame change moins souvent de mari qu'elle, soit dit sans épigramme. C'est un article de Paris. Je ne saurais changer de gamme. La femme est un joyau de prix qui vaut son pesant d'or, mais, dame, c'est un article de Paris. Double balade des sottises de Paris. C'est un étrange bacchanal dans ce Paris vraiment baroque où règne le petit journal et qu'une drôlesse provoque en lui laissant voir sous sa toque des cheveux d'un cuivre vermeil comme le bon or qu'elle croque. Moi, j'en ris les jours de soleil. Être probe est original dans cette babelle équivoque où, malgré le code pénal, chacun suit les mœurs de l'époque. Bouscapin remplace Archiloque, mais où Pindare, aux dieux pareils, souperait de neuf à la coque. Moi j'en ris, les jours de soleil. Dans ce pêle-mêle vénal, qu'est-ce que l'honneur? Une loque pour amuser le tribunal, qu'agite, pendant son colloque, l'avocat, soufflant comme un phoque. Le pauvre juge, en son sommeil, entend ses cris de ventriloque. Moi, j'en ris, les jours de soleil. La bête au regard virginal, que tout millionnaire invoque, prodigue son amour banal, et chacun s'en emberlucoque. C'est pour elle qu'on se disloque, et tous les cœurs sont en éveil, dès que frémit sa pendeloque. Moi, j'en ris, les jours de soleil. Au sein d'un tumulte infernal, ce sont partout glaives qu'on choque, torches qui servent de fanal, mépris solide et réciproque, mensonges que la haine évoque, idiots dont on prend conseil, maîtres qu'on flatte et qu'on révoque. Moi, j'en ris, les jours de soleil. Comme une image d'Épinal, flamboiant sa riche défroque, devant le café cardinal, ce cruel Paris qui se moque des sauvages de l'Orénoque et dont le superbe appareil indignait Thomas Viroloque. Moi, j'en ris, les jours de soleil.
Ballade à Georges Rochegrosse. La sottise partout fait rage. Bienheureux qui s'est abstenu d'ouïr maintes et maints personnages dont l'esprit a pour revenu le banal et le convenu. Que le diable serre leur gorge. Puisque te voilà prévenu, souviens-toi bien de cela, Georges. Si tu veux vivre en homme sage, lorsque l'âge sera venu, fuis l'oisif et son bavardage, le rêveur au cerveau cornu et l'imbécile parvenu. Car tous ces gens-là font leur orge en pillant l'artiste ingénu. Souviens-toi bien de cela, Georges. Pour les filles au cœur volage, qui s'en vont, le sein demi-nu, avec une fleur au corsage, fuis cette gente trotte menue, car amour, forgeron connu, pour leurs yeux martèlent en ses forges, plus d'un trait subtil et ténu. Souviens-toi bien de cela, Georges. Il faut les fuir au bois chenu, des merles et des rouges-gorges, ou dans le travail continu. Souviens-toi bien de cela, Georges. Ballade à sa femme, Lorraine. Mon cher amour, c'est presque à Don Rémy que te berça la plaine bocagère, d'où ton courage et ton cœur affermis, car tu naquis aux bonnes ménagères, dans le pays de la grande bergère. Comme au travail jamais tu ne pleuras, ta peine rude et ne désespéra. Dans la maison, régente et souveraine, tu fais tout luire, et toujours tu seras d'un vaillant cœur, ô ma bonne Lorraine. Quand nos iris au teint pauvre et blêmi, pour garder mieux leur beauté d'étagère, prennent leur pas d'un bel air endormi, toi tu fais tout, lingère et boulangère, d'une main forte à la fois et légère. Tu sais aussi confire les cédrats, et rendre net les planchers et les draps, comme faisait ta mère et ta marraine. Mais je te vois bailler aux opéras d'un vaillant cœur, ô ma bonne Lorraine. Pour la douleur dont j'ai souvent gémi, elle s'enfuit, vision mensongère. Grâce à toi seul et sous ton souffle ami, elle s'en va d'une aile passagère, et je l'oublie ainsi qu'une étrangère. Vrai médecin, ignorant le fatras, car tu guéris mon mal, sans embarras, en le domptant par ta vigueur sereine. Pour le charmer, tu me prends dans tes bras, d'un vaillant cœur, ô ma bonne Lorraine. Chère âme en feu qui me transfigura, que le bonheur sans nous trouver ingrat, devant nos pas comme un collier s'égrène. Je t'aimerai comme tu m'aimeras, d'un vaillant cœur, ô ma bonne Lorraine. Ballade de la belle viroise. Regardez-la, cette fille de Vire, bonne à porter les sacs de son moulin. Elle ravit avec son large rire tout le pays d'Olivier Basselin. Elle a l'air brave et le geste malin, et la noblesse au front, bien que vilaine, et le sein droit sans corset de baleine. Elle babille ainsi qu'un moineau franc. Le vent la baise et boit sa fraîche haleine, aux lèvres rouges, aux belles fleurs de sang. Cette beauté qui jamais ne soupire,
court par les champs comme un jeune poulain, et chante et mange, et folâtre et respire. Mais elle vide avec pierre et Colin son pot de cidre écumeux et tout plein. Dans le manoir dont elle est châtelaine, on ne vit on Ruholtz ni porcelaine. Mais ses dents sont de neige, et bien en rang, comme s'en vont les agneaux dans la plaine. Aux lèvres rouges, aux belles fleurs de sang. L'ennui, ce mal affreux qui nous déchire, n'est pas connu de son cœur masculin. Notre viroise au ruisseau qui l'admire lave ses pieds dans le flot cristallin. Puis, sous l'ardent soleil à son déclin, par le sentier fleuri de marjolaine, laissant flotter son cotillon de laine sur la rondeur de son robuste flanc, elle s'en va, chantant de sa voix pleine. Ô lèvres rouges, aux belles fleurs de sang. Prince, la bouche en fleurs de Madeleine, pâlit d'amour parfois, jamais de haine. Le magistère, assis sur un vieux banc, en la voyant dit, c'est la grecque Hélène. Aux lèvres rouges, aux belles fleurs de sang. Ballade sur lui-même. Assembleur de rimes, Banville, c'est bien que les chardonnerets chantent dans les bois de Chaville. Mais veux-tu chez les Turcarets emplir ton coffre et tes coffrets? Plante là ton rêve féerique. C'est bien dit, mais je ne saurais. Je suis un poète lyrique. J'ai pu encore charmer la ville avec la flûte de secret, mais exercer un art servile, comment l'oserions-nous, pour vrai? Si je le pouvais, j'aimerais la toile cuir et l'Amérique. Mais de quoi servent les regrets? Je suis un poète lyrique. Mon allure est trop peu civile. Toujours, autrement je mourrais. Fuyant toute besogne vile, je retourne au divin retrait. Comme, fuyant l'impur marais, à travers la nuit électrique, l'oiselet retourne au forêt. Je suis un poète lyrique. Prince, voilà tous mes secrets. Je ne m'entends qu'à la métrique. Fils du Dieu qui lance des traits, je suis un poète lyrique. Ballade de l'amour, bon ouvrier. Le monde est plein de compagnons habiles, de ciseleurs, de rudes artisans, forgeant le fer ou les métaux fragiles, faiseurs d'outils et de joyaux plaisants, tenant la lime ou les marteaux pesants. D'autres, chanteurs, histrions, folles races, ayant des tours nombreux en leur besace, vont en mariant la flûte et le tambour. Mais entre tous, quelque ouvrage qu'ils fassent, le plus subtil ouvrier, c'est amour. Il fait errer les zéphyrs indociles dans les cheveux des filles de 16 ans. Il enrubane aiglé dans les idylles, fauche la gerbe avec les paysans, ou fait piaffer les chevaux alezans, baisse les yeux ou danse la cordasse. Il fait des ducs avec la populace, et des bergers avec des gens de cour, glaçant la flamme, il échauffe la glace. Le plus subtil ouvrier, c'est amour. Nous le voyons avec ses doigts agiles, cousant l'habit vermeil des courtisans, ou, fier sculpteur, pétrissant les argiles, gueux qui mendient ou donneurs de présents, sinistres ou gais comme des vers luisants. Pêcheur, il prend tout poisson dans sa nasse. Archer folâtre, il atteint dans sa chasse. Buse et colombe, alouette et vautour. Joueur de lutte,
on le fait au Parnasse. Le plus subtil ouvrier, c'est Amour. Prince, Amour vaut Tartuffe et Lovelace, comédien et roi de la grimace, soldat, mercier, diplomate et passe-tout, il est tout, nul métier ne l'embarrasse. Le plus subtil ouvrier, c'est Amour. Ballade du rossignol. Sous les berceaux touffus, près de la rive, deux amoureux, couple jeune et charmant, passent. Il est heureux, elle est pensive. La bien-aimée a souri tendrement, dans ses yeux noirs brille un noir diamant. Ses lèvres émues, ardentes, électrisées, pour sa compagne auprès de lui posée, au vaste azur qu'a mesuré son vol, lançant, joyeux, sa voix divinisée, au fond des bois chante le rossignol. La bien-aimée, en me fière et captive, laisse tomber ses bras languissamment. Elle frémit comme une sensitive, devant ses yeux tout n'est qu'enchantement. La blanche lune éclaire à ce moment sa main d'enfant, par des lys jalousés. Dans les rameaux, sur la rive opposée, semblant alors égrener sur le sol, sa strophe d'or de mille feux croisés, au fond des bois chante le rossignol. Il parle bas, et la brise furtive touche leur front délicieusement. Parle de joie et cependant craintive, la bien-aimée, au bord du flot dormant, vient et se penche au bras de son amant. L'aile du feu des astres arrosés, y frémissante et par le vent baisée, fière, célébrant son triomphe, le col, dans la lumière est baigné de rosée. Au fond des bois chante le rossignol. Le champ éclate en brillante fusée, et, s'enivrant de lumière irisée, l'oiseau dérobe aux cieux, par un doux vol, les traits divins de son hymne embrasé. Au fond des bois chante le rossignol. Ballade de Victor Hugo, père de tous les rimeurs. En ce temps dédaigneux, la rime a force amant et chevalier. Ces chanteurs, pour qu'on les imprime, accourent chez nos hôteliers, de Voiron, pays des toiliers, d'Orques, de Nuit, de Gap ou de Lille, et nous en avons par milliers. Mais le père est là-bas, dans l'île. Les uns devant le mont sublime bâtissent de grands escaliers qui vont jusqu'à la double cime. Ceux-là, comme des oiseliers, prennent des rythmes singuliers ou rejoignent la baie de l'île par le chemin des écoliers. Mais le père est là-bas, dans l'île. D'autres encore tiennent la lime, d'autres, s'adossant aux piliers, heurtent la sottise unanime de leur front comme des béliers. D'autres, effrayant les geôliers, du grand cri de Rouget de Lille, brisent nos fers et nos colliers. Mais le père est là-bas, dans l'île. Gautier parmi ses joailliers est prince, et le comte de Lille forge l'or dans ses ateliers. Mais le père est là-bas, dans l'île.
Ballade de la Sainte Buverie. Hymne le Pio sans trêve, Biberon, le Tourangeau, le poète au grand cœur. Maître François, le sage vigneron, qui parmi nous fut comme un dieu vainqueur. Maître François, riant, joyeux, moqueur, comme un Bacchus debout sur son pressoir, écrase encore le raisin du terroir, et du sang rose emplit son broc divin. As-tu soif? Bois la vie et bois l'espoir. C'est Rabelais qui nous verse du vin. Nous boirons tous, l'ouvrier, le patron, et l'usurier de nos sous escroqueurs, et le soldat qu'emporte le clairon. Donc, fais en paix ton commerce, troqueur, et toi, noircis tes feuilles, chroniqueur. Fume l'andouille et garnis le saloir, mon paysan courbé sous le devoir, ou travailleur des bois, rude Sylvain, toujours cognant sous le feuillage noir. C'est Rabelais qui nous verse du vin. Qui que tu sois, artisan, bûcheron, humble merci fait pour chanter le cœur, sur le théâtre où déclame Néron, même valet d'écurie ou piqueur, tu goûteras la rouge liqueur. Quand tu serais, en ton pauvre manoir, plus altéré que ne l'est vers le soir, les jours de juin, le sable d'un ravin, nargue la soif, car tu n'as qu'à vouloir. C'est Rabelais qui nous verse du vin. Prince, la France enivrée a pu voir le flot sacré dans son verre pleuvoir. Buvons encore, nous n'aurons pas en vain soif de gaieté, d'amour et de savoir. C'est Rabelais qui nous verse du vin. Ballade à sa mère, Madame Élisabeth Zélie de Banville. Toujours charmée par la douceur des vers, ne pense pas que je m'en ressaisis. Même à cette heure, en dépit des hivers, j'ai sur la lèvre un parfum d'ambroisie. Né pour le rythme et pour la poésie, dans nos pays où, tenant son fuseau, le long des prés où chante un gai ruisseau, va la bergère au gré de son caprice. Je surprenais les soupirs du roseau. Tu le sais, toi, ma mère et ma nourrice. Tout a son prix, mais hors les lauriers verts, je puis encore tout voir sans jalousie, car chanter juste en des maîtres d'hiver serait ma loi si je l'avais choisi. Quand m'emporta la sainte frénésie, parfois, montant Pégase au fier naseau, j'ai de ma chair laissé quelques morceaux parmi les rocs. Plus d'une cicatrice marquait alors mon front de jouvenceau. Tu le sais, toi, ma mère et ma nourrice. Et je me crois maître de l'univers, car pour orner ma riche fantaisie, j'ai des rubis en mes coffres ouverts, tel qu'un avare ou qu'un sultan d'Asie. Foin de l'orgueil et de l'hypocrisie, comme un orfèvre avec le dur ciseau, dont mainte lime affûte le biseau. Je dompte l'or sous ma main créatrice, car une fée enchanta mon berceau. Tu le sais, toi, ma mère et ma nourrice. Ma mère, ainsi j'aurais fui tout réseau, n'étant valet, seigneur ni damoiseau, que de ce mal jamais je ne guérisse. J'aurais vécu libre comme un oiseau. Tu le sais, toi, ma mère et ma nourrice. Ballade à la louange des roses. Je veux encore d'un vers audacieux louer la fleur adorable et sanglante, qui dit amour,
sous l'œil charmé des cieux. La fleur qui semble une lèvre vivante et qui nous baise et dont la couleur chante dans ses rougeurs un bel hymne idéal. Par ce matin vermeil de floréal, je veux chanter le calice où repose l'enivrement du parfum nuptial. Sur toute fleur, je veux louer la rose. La rose ouvrait son cœur délicieux dans les sentiers où verdissait la cante. Tu l'as rougi de ton sang précieux, reine de cypre, aux cypresses triomphantes. La violette est sa pâle servante. Le chaste lys, près du flot de cristal, reste épris d'elle, et n'est que le vassal de sa splendeur suave et grandiose, et l'astre seul croit qu'il est son égal. Sur toute fleur, je vais louer la rose. Sans dérider le roi silencieux, vivant rubis, une rose galante, égaye, au sein du palais soucieux, les cheveux blonds de la petite infante. Et cependant, sans voir son épouvante, pareil lui-même au sombre escurial, son père au front livide et glacial se tient auprès d'une fenêtre close, parle à jamais de son ennui royal. Sur toute fleur, je veux louer la rose. Prince, un divin poète oriental, chanta jadis pour son pays natal, ma fleur de pourpre et son apothéose, telle, après lui, dans un chant triomphal, sur toute fleur, je veux louer la rose. Ballade pour les chanteurs. Soyons sérieux ou bouffons, mais chantons. Lutte ou flageolet, c'est par là que nous triomphons, prenant les âmes au filet. Lion fauve, douanilet, et rocher à qui maintes fois, Orphée en leur langue parlait, tout cède au charme de la voix. Jeannette que nous attifons, lin d'or trié sur le volet, banquier maniant ses chiffons, soudard tenant son pistolet, moine disant son chapelet, amour qui de ses petits doigts, sans façon, nous prend au collet. Tout cède au charme de la voix. Chantons sous les ardents plafonds, où l'or pompeux met son reflet, ou dans les bocages profonds, comme fait le rossignolet. Mais chantons, du coup jodelet, orgueil indomptable des rois, et fillette à l'esprit follet, tout cède au charme de la voix. Prince, je suis votre valet. Vous aimez Lise, je le vois. Eh bien, chantez, car, s'il vous plaît, tout cède au charme de la voix. Ballade de la joyeuse chanson du corps. Ainsi qu'un orage tonnant à la voix des magiciens, le corps éveille, en résonnant sur les coteaux aériens, le cœur des vents musiciens. Sonnez, piqueurs galonnés d'or, parmi les aboiements des chiens, qu'il est joyeux le son du corps. Dans le clair matin rayonnant, plus d'ennui, plus de liens, au bois sauvage et frissonnant, qui n'a que des loups pour gardiens. Éclaté, crie olympien. Encore, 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 aux chasseurs, francs bohémiens, qu'il est joyeux le chant du corps. Le soleil embrase, en tournant, les gorges de ces monts anciens, et l'on croit y voir maintenant briller son rubis indien.
Ô sanglier géant, tu viens tomber dans ce riche décor. Hurrah, bon chien patricien, qu'il est joyeux le chant du corps. Prince, les beaux tragédiens, que ces chiens ont rapide essor, et dans les vents éoliens, qu'il est joyeux le chant du corps. Ballade à la Sainte Vierge. Vierge Marie, près ce bon rimeur, François Villon, qui sut prier et croire, et qui jadis, malgré sa folle humeur, fit sa ballade immortelle à ta gloire. Je chanterai ton règne et ta victoire. Ton diadème éclate avec fierté, et sur ton front il rayonne enchanté. Mille astres d'or frissonnent sur tes voiles. Tu resplendis, ô lys de pureté, Dame des cieux, dans l'azur plein d'étoiles. Mère sans tache, entends notre clameur, et sauve-nous du mirage illusoire. Vierge, à travers le monde et sa rumeur, guide nos pas tremblants dans la nuit noire. Louise, porte d'or apparaît, tour d'ivoire. Toujours le mal, avec peine évité, poursuit notre ombre, et dans l'obscurité, pour nous meurtrir ce chasseur tant s'étoile. Aide-nous, toi dont le Fils a lutté, Dame des cieux, dans l'azur plein d'étoiles. Conduis le faible, éveille le dormeur. Parfois le sombre océan sans mémoire rit à nos yeux troublés comme un charmeur et montre un flot calme et rayé de moire comme une source où la biche vient boire. Puis il devient un gouffre épouvanté. Quand le marin sans l'orage irrité briser ses mâts et déchirer ses voiles, tu fais pour lui briller une clarté, Dame des cieux, dans l'azur plein d'étoiles. Reine de grâce et reine de bonté, aide et soutiens notre fragilité. Fuyant l'abîme affreux que tu nous voiles, fais que notre âme arrive en liberté, Dame des cieux, dans l'azur plein d'étoiles. Ballade au lecteur. Pour finir. Gentil lecteur, vide ton verre un peu. Il y a encore cette dernière page. J'ai vu briller le front vermeil du Dieu aux flèches d'or, que nul en vain n'outrage. Fou de splendeur, j'ai suivi ce mirage. Et c'est pourquoi je te donne ceci. Vois, ce n'est pas le fait d'un cœur transi, car en ce temps de fou et de malade, grâce à la muse, et je lui dis merci, j'ai composé mes 36 ballades. D'autres chanteurs, épris du même jeu, vers l'âpre cime où s'éveille l'orage, ont comme moi, sous les éclairs de feu, cherché longtemps avec un grand courage ces diamants inconnus à notre âge. Clément Marot, puis La Fontaine aussi, après Villon s'en mêlèrent ainsi. Mais plus heureux que ces fiers encelades, ou qu'un mineur qui trouve le sens-ci, j'ai composé mes 36 ballades. Folâtrement, comme j'en ai fait vœu, pour ton plaisir j'ai fini cet ouvrage. Avec ta mie errant sous le ciel bleu, emporte-le dans la forêt sauvage, où l'herbe pousse, élisée sous l'ombrage. Au fond du bois, par le soir obscurci, le rossignol tremblant donne le si de Tamberlik dans toutes ses roulades. Mais tu l'entends, moi je leur donne aussi. J'ai composé mes 36 ballades. Amis lecteurs
qui seul fait mon souci, ne va point dire, il n'a pas réussi, même à gravir par maintes escalades, le double mont. Je te répondrai, si, j'ai composé mes 36 ballades. Dix ans à Villon, sage Villon, dont la mémoire fut navrée, hélas, comme une Iphigénie. Tant de menteurs s'étant mis à l'affût, dans ta légende absurde, moi je nie tout, grand aïeul, hors ton libre génie. Au vagabond dormant sous le ciel bleu, qui vint un jour pour apporter le feu, dans ta prunelle encore épouvantée, ce vol hardi, tu ne l'as fait qu'à Dieu. Tu fus larron, mais comme Prométhée.